المفتاح. ключ. مفتاح. ключ. المفتاح. ключ. الحقيبة. рюкзак. حقيبة. рюкзак. الحقيبة. рюкзак. المشط. гребень. مشط. гребень. المشط. гребень. الحقيبة. يد. سومكا. حقيبة. يد. سومكا. الحقيبة. يد. سومكا. الشوكة. вилка. شوكة. вилка. الشوكة. вилка. المحافظة. кошелек. محفظة. кошелек. المحافظة. кошелек. الملعقة. ложка. ملعقة. ложка. الملعقة. ложка. الكرسي. стул. كرسي. стул. الكرسي. стул. السكين. нож. سكين. нож. السكين. нож. المحافظة. сумочка. محفظة. сумочка. المحافظة. сумочка. القفل. навесной замок. قفل. навесной замок. القفل. навесной замок. المصباح يدوي. фонарик. مصباح يدوي. фонарик. المصباح يدوي. фонарик. النظارات. очки. نظارات. очки. النظارات. очки. أداة الفراشة. кисти. أداة الفراشة. кисти. أداة الفراشة. кисти. القدح. кружка. قدح. кружка. القدح. кружка. الخشب. древесина. خشب.
Древесина. Алхашаб. Древесина. Аль-манара. Маяк. Манара. Маяк. Аль-манара. Маяк. Аль-кусдир. Жестянка. Кусдир. Касдир. Жестянка. Аль-касдир. Жестянка. Аль-мунжал. Мачете. Мунжал. Мачете. Аль-мунжал. Мачете. Аль-альба. Консервная банка. Альба. Консервная банка. Аль-альба. Консервная банка.